Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluna. Ada orang so ta mulai par minggu ta. Martang yang nahokom mahita di bagasar rohat tabi tang yang mahita. Amin. Mari dehita sa buku de nomor 4 ayat 1 ayat 2. Mar hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tod di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Say paeling ma pinggolmu tuahu hapogani paluahon ahu. Say homa gabi doluk partano batu adiahu, gabi hutan agoting laho panguluhon ahu. Ay hodo partano batu aku hian dohot pangol dinganakku. Jala alane goarmu sa iring-iringommu jala tugomu ahu. Tuhodo ahu ali jahuba. Ahu mahaposan sa unang mapaurak ahu sa liling-nililing na. Sa palua maahu marhite-hite hati goranmu. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata amanami na di benua gijang, asimaroham dihami halak nagaleon, di idahodo nagugodo musunami, setalu dohami di ben alani hagaleon nami, di baheni hupangi dohami tuho, saya pergugoi jala pamonang mahami panalohon musui marhiti-hiti panonon ni anak hakolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin.
Mari dehita. Tabigima patik ni debata di mingguta sedarion imana tersurat di patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon iko pasangapomudo na torasmu asa martuaho jalaliling mangulu di tano na nilehon ni Jahuba debatam diho. Patik paunopon unakko mamunu. Patik papituhon unakko mangalakup. Patik pawaluhon unakko manakko. Patik pasiyahon unang hoolo makatiddakon hatana sututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni rongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni ronganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lubuna manang hodana, manang dia pe ugasan ni ronganmu. Beha padok ni debata taringot tu patik na sapului odo ahudo Jahoba debatam ni na debatata pargogo na suhatu dosan jala parrimas siluluhon dosa ni ama tu pinoparna rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton pinopar ni akan na sugoroha diau alaya sido rohakku dia akan na maribu-ribu akan na marholongi roha diahu naso mangalausi patikhi atong rak mangidugu gumeta tu adu pandi debata. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Mari dehita.
Tato potima dosa tanda gudangi tua dopan ni debata martangyang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan para sirohan na sumurung aman ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Kami halak perdosa na dangolon ro tujulum di habangsa ni habadiyaumi manopoti jala mangangguk dosa nami. Masa jot warsahi kami ho marhite-hite pikirat dohot hata dohot pabayanan nami naroai. Dang huaholongi kami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todi nami dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami dang dosod diri nami hubait kami. Dibaheni tamado rimasanmu jala humanmu kami tuhamatayan saliling nililing nai. Alay na maporus mahami noang tuasi ni roham na gudangi mangidos yan nasa rohanami hasesani dosa nami saluhut na. Sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus. Anak kaholongan ni roham si Pangulo kami dohot ala ni guarmu na bediyay. Ali Tuhan saya si maroham di kami halak na dangolon. Tabigima baga-baga taringot tu hasesan niaka dosata. Satok kidohu tadi koko alai papungokku mahomuse marhite-hite akka asin yorfagudang tagan di parpiar ni muruku hutabunihon buhiku satokin maradupoko. Alai marhite dengan bahasa saling-liling na asiakku ho ninna jahuba si paluaho. Hasangapun ma di debata na digijang. Amin. Maredehita. Turpuk epistel di Mingguta Sadarion imanatar surat di buku Matius bidopat ayat 27 satu ayat 25 marsikat sore mahita majaha rak mahitan no di ayat 25 naniulana di luat Galilea dungi di dalani ibana ma sadok luat Galilea laho mangazari diakka perguruan mamaritahun harajauni hut pamalum nasasahit dohot naniai ni halak na disih rak mahita di ayat 25. Jadi masai torok mahalak mangihuton ibana
akan sian luat Galilea, sian Dekapolis 10 huta, sian Jerusalem, sian Judea, dohot sian luat nabariba ni aik Jordan. Martuado aka natumangion hata ni debata, jala naupiopsa. Amin. Mari dehita. Taha tidak koma hapor siaw tay song nahina tindak kuni dongat ta sa hapor siaw di sadok portibion rak mahita madok ahu porsea di debata Jahoba ido ama pergugu naso hatu dosan na temo palangit doho tanoon ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon di si Maria na gabi-gabi asya tondi parbadia adorang soha bubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuatu banuatoru dung ditanom na mula mangulu diari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamu ne debata Jahoba amanai pargugu na soha tu dosani disima ibana pai mamulak sugu tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan yala Kristen akka nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu sugut daging halak nang mate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabigima ede puji-pujian nasi nuarahon ni punguan ina Kamis.
Tapi gima titing dohot akan amasa di huriata nasa minggu. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai ihut-ihut ma titing nama ragam di Minggu tanggal 10 Februari tahun 2022. Naparjolo goarni Minggu ta sadarion ima Minggu Septagesima. Topik Minggu tarpasu-pasu do akan namar haposan tu debata. Napaduahon kebaktian sekolah minggu. Kebaktian sekolah minggu dipatupa secara online marhite Jum mulai pukul 10 WIB. Napatoluhon kebaktian minggu tanggal 20 Februari 2022. Naparjolo pukul 7.30 WIB. Sektor Betani, Galatia, Filipi, Dohot Kanan. Napaduahon pukul 10 WIB, Nazaret, Judea, Efesus, Dohot Bethlehem. Napatoluhon pukul 15 WIB, Sian Sektor Sion, Roma, Kolose, Dohot Korintus. Napaopaton namangisi kor Minggu tanggal 20 Februari 2022 pukul 7.30 ima ina punguan ina Kamis na pukul 10 punguan ama Huria pukul 10.05 remaja. Napalimahon pertanyaan sektor di hari Selasa tanggal 15 Februari 2022 pertanyaan sektor dipatupa secara live streaming ni huton ni tolu sektor ima sektor Korintus, Betani, Dohot Galatia maringanan di gereja dipatupa pukul 20 WIB riama hita madohotisa napaonopon ruas namoding nunga marujung ngolu sahala ama sian ruas ni huriata ima Kasmin Siregar tubuh tanggal 4 Desember 1950 sada moding hari Senin tanggal 7 Februari 2022 tutup usia 70 sada tahun. Alamat Kampung Sindang Karsa RT 2 RW Sia Sukamaju Baru Tapos. Saitumi buma tarapul keluarga na tininggal honna. Napapituhon ruas parguru. Mulai di mingguta sadarion gabe ruas parguru ma di huriata ima keluarga humisar sibarani inang rewati boru simamora dohot tolu halak yanakon nasida tinggal di Perum Kopassus Pelita 2 Jalan Raya Ciherang RT Pitu RW 10 Sia nomor A5 Onom Sukatani Tapos Depok masuk sektor kanan. Ruas napida mulai minggu sadarion nunga pida huria ruas ni huriata ima keluarga Melki Felix Mapan Inang Reki Morisa nasida pida tu HKBP Kernolong Distrik Walu DKI Jakarta. Napasiahon hasil periodisasi seksi pinangido matu sudah seksi naung patupahon periodisasi asa pasahaton hasil periodisasi tuhuria melalui dewan masing-masing. Pelantikan napasapuluhon pelantikan panitia pesta pembangunan. Di hari Minggu tanggal 20 Februari 2022 patupaut tado pelantikan panitia pesta pembangunan naung terpilih di hari Rabu tanggal 10 Februari 2022 nasalpu tapatu pamai di kebaktian pukul 10 WIB.
Panitia Pesta Pembangunan tahun 2022, Ketua M. Lumban Tobing, Wakil Ketua L. Togatorop, Wakil Ketua 2 M. Nainggolan, Sekretaris R. Napitupulu, Bendahara U. R. Siagian, Koordinator Seksi Kegiatan J. Samosir, Koordinator Seksi Dana Situa T. Siagian, Koordinator Seksi Kerohanian dan Hiburan Situa H. Boru Sianturi, Koordinator Seksi Lelang P. Pardosi, Koordinator Seksi Perlengkapan Multimedia Dohot Musik F. Sihite, Koordinator Seksi Konsumsi Nyonya Dolok Saribu Boru Manulang, Koordinator Acara atau MC Nyonya Siagian Boru Saragi dan P. Siburian, Koordinator Penerima Tamu Nyonya Simanjutak Boru Marbun, Koordinator Humas Dohot Keamanan B. K. Simbolon, Koordinator Kesehatan Nyonya Situa Huta Barat Boru Manalu. Napa 10 sadahon pilihan bulanan moliate ma di pasahat huriata tu sudah ruas naung pasahaton pilihan bulanan na sahat tu bulan Februarion tu akan aso pasahat dope taingot ma amang inang makarikoton pasahat tosa ganu bulan tu huria marhite parhalado sektor tabe. Napa 12 hon iuran diakoni sosial moliate ma di pasahat huriata tu sudah ruas naung pasahaton iuran diakoni sosial bulananna saha tu bulan Februari 2022 tu akan aso pasahat dope taingot mamang inang makarikoton pasahatosa ganu bulan tu huria marhite parhalado sektor tabe. Napa 10 toluhon pelean amplop diakoni sosial di mingguta sadarion patu paot tado papungu amplop tu diakoni sosial tapasahat ma di bagasan las ni rohata pasapulo paton torop ni ruas nama dohoti parmingguan tanggal 6 Februari 2022 godangna 504 halak pasapuluh 5 hon ruas nama ulang tahun kelahiran 40 sada halak ulang tahun pernikahan sia kepala keluarga Padita Dohot Parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode pitu saha tu 10 Februari 2022 hatani debatana pasikopon lasni rohamu natar surat di poda sia ayat 10 sada marhite-hite au gada ari-arim jalatab badiho akataon di ngolum napa 10 onopon pilihan bulanan menang tahunan torop napa sahaton pilihan bulanan di bagasan mingguon godanga 12 kepala keluarga berjumlah 3.250.000 rupiah pas 10 pituhon pilihan iuran diakoni sosial huria torop napa sahaton pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon godangna 12 kepala keluarga berjumlah 1.450.000 rupiah napa 10 aluhon keuangan gereja huria 14.205.000 rupiah pembangunan 1.732.000 rupiah pusat 1.150.000 rupiah jumlah 10.755.000 rupiah molotung adong pilihan naso tercatat manang nasalah redaksi akka piliani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padenggaton songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tuhata ma piliani bahen sangap di guarna moliate
Maredehita hut papungupelian sada atu huria sada be tu pembangunan. Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horasma dihita saluhut na. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Barita nauli di parsorata di minggu sadarion. Dienet sian buku panurirang Jeremia. Biddu 10 mamuka masian ayat 5 sahat rodi ayat 10. Songonomma hatana disi.
songonoddo hatani Jahoba. Marjea mabawa na marhaposan tu jolma. Manang tu bolon ni botohonna. Gabi di pasurut rohana sian Jahoba. Songon halak parbahudung di tano na mahiyang do iban. Dang tagamon idaon na ro na denggani. Jala maringan ibana di tano bakal-bakal di halongonan. Di tano na acim naso hinudulan ni halak. Alai martua mabawa na marhaposan tu Jahoba. Jala Jahoba haporusan na di bahen. Tudos do ibana tu hau na sinuan di topi ni batang aik. Jala majarar urakna di labung batang aik. Jala dang mabiar ibana moloroha mohopon. Jala totong rata bulungna. Jala dang holsoan ibana di taon haraharon. Jala dang macohot marparbue. Tung na akal situtudo rohani jolma. Jala na ganggu. Tungise ma na tau madodoisa. Ahu Jahoba do si dodoroha. Si uji pia-pia. Jala mangalehon tu ganup jolma hobar tu dalanna. Hobar tu parbueni pabahenanna. Ido sahab. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Totong do menarik ni angkat kisah. Taringo tu hadadabu manang tenggelam ni kapal pesiar na parjolo na adong di Portibion na ginoaran na kapal pesiar Titanic. Na tenggelam di Samudra Atlantik di bagian utara tanggal 15 April tahun 1912. Di balik ni kisah tenggelam ni kapal Titanicon. Sasitung na sebelum terjadi nunga adok ya buah-buah sian mercusuar madok geser apalah saotik arah ni kapali ala di juluan adong gunung es. Disuruh do tunahodai asa manggeser saotik arah ni perdalanan ni kapali. Alai disukun nahodai ma tu perancang kapali. Dungi Roma perancang kapali madok. Omma kapal pesiar na parjolo di Portibion. Omma kapal na balga situtu jala na gogo situtu di Portibion. Unang pola geser nanggo sawati. Ay tangan ni dewatabe dang tuklah madabuho kapalon. Amo kamanginang dang liling sian pelayaran perdana ni kapal di tanaki tenggelam do satokin. Tanggal 14 April di Bornginai adong di jolo gunung es ditabrak kapal Titanic gunung es. Tanggal 15 April hira-hira jam 2 lewat tenggelam ma kapal. Taidama gijang niroha mabuan tuhadadab. Kesombongan akan membawa kehancuran. Para perancang kapal Titanic merasa kapal ini sudah hebat, kuat dan canggih dengan teknologi yang hebat, maka gunung apapun tidak bisa menghancurkan. Bahkan dengan kesombongannya mereka berkata, tangan Tuhan sekalipun tidak bisa menenggelamkan kapal ini. Alai satokid do di bait Tuhan ini. Moga kapal pesiar nasaibatkan. Hampir sama masongon dan nyalaman ni halak Israel, secara khusus bangsa Juda. Mereka sangat membangga-banggakan koalisi yang mereka perbuat dengan bangsa-bangsa lain di sekitar Israel. Mace bangga do nasida jala percaya diri ngaama behami naroha nasida ala berkoalisi nasida dohot bangso-bangso nabolon hati hai. Maradu di pabuan nasida ka dewa-dewa ni bangso na asingi masuk tu tona tonga ni bangso Juda laos disobahalaki madau rohana sia Tuhan dewata. Hape ngai dipaingok dewata marhite panurirang Jeremia. Ai marjea do halak na marhaposan tu jolma. Alai tarpasu-pasu do halak na marhaposan tu Tuhan Jaho. Alai dang dia tureho bangso Juda diki. Ditutud dolomona sai pabangga-bangga ho nakabangso na asing na dihumaliang nasida. Alani ido anon diuhum mabangso Juda terbuang nasida tu bangso Babel. Alani jugul ni nasida.
Toho mana didok na dison di ayat 5 macetakas marjea mabawa na marhaposan tujol. Manang tubulon ni botohon. Terkutuk ninna. Dakolan si jagahonoton manang si pada otak. Alay didok konsekuensi ni halak na marhaposan tujolma, na marhaposan tubulon ni botohon na. Terkutuklah dia. Marjea maiba. Mulu tabereng di ayat onomi itabay dope songon halak parbahudung songon halak parbahudung di tano nama hiang doibana dang tagamon idaon narona denggan jala maringan ibana di tano bakal-bakal di halongonan di tano na acim na sohinudulan ni halak akka halak na marhaposan tujol mado tubulun ni botohonna na so tatapan ni ibe na denggan di jolona. Di tonga-tonga ni keadaan na songo dia pe tung so jupang niom manatama di tonga-tonga ni ngoluna hola jea nama na jupang iban sadok unang mamarhaposan tu jolma unang marhaposan tu bolon ni botohon ay buah saya dok dang marhaposa tu jolma ayang go jolmaon jok-jok do mabek kita kecewa. Boy do sadario ni ba na madok angguaw tu dia beho rak do hoto. Alidang sadialing nay lupa di jajinay, lupa di hatanay. Bering jo si Petrusi dito Tuhan Yesus anggua nak ni jolmai na lau takupon na nama lau pamation na nama. Ito rido si Petrus balias may Tuhan. Tu dia beho lau di sidoaw. Ale hola ditakut Yesusi tulu hali dok si Petrus dakutadai. Songoni do karakter ni jolmaon. Bodo nuaing di samping mi mana apala dongammu. Dihapur seho alai unak ko sugut anno botari lausi don no majehoko. Dang nahudo dang buwe hapo sa jolma. Alai sutung dibaheko haposammu dohot haporusammu tujol karena mereka sering mengecewakan, ingkar dengan kata-katanya, ingkar dengan janji-janji yang sudah mereka iakan. Dungi unang hamu marhapo satu jolma ala jolma terbatas duguguna. Kemampuan manusia ini terbatas. Walau dia punya niat saya akan melakukan janji untuk menolongmu, tapi aku nggak mampu. Apa mau dikatakan? Dipakai panurirang Jeremia do hata jolma di hata aslinai Adam dibuat siatano tangadong dihadihani dibuat siatano dangadong arganii marargai orbuki tanoi alana dibentuk debatado dungi di obuson hosahangoluan di sido marargai angguswado ngidangadong. Maka manusia terbatas dengan kemampuannya. Maka jangan pernah mengandalkan manusia. Dangadong bepilihan na asing ia soholan marhaposan mahitaon tu Tuhan debata. Mari hidup mengandalkan Tuhan. Karena orang-orang yang hidup mengandalkan Tuhan, dia akan diberkati oleh Tuhan. Tarpasu-pasuma akka namarhaposan tu Jehovah. Jala Jehovah dibahen haporusan. Didok di ayat walui tudos doibana tuhau nasinuan di topi di batang ai. Jalan majarar urakna di labung batang ai. Jaladang mabiaribana moloroha mohopon. Jala totong rata bulungna. Jaladang holsoan ibana di tahun haraharon. Jaladang macohot marparbui. Tudos tuhau nasinuan di topi di batang ai. Dia tidak akan pernah mengalami yang namanya kekeringan. Dia akan tetap bertahan walau musim kemarau yang panjang. Karena akar-akarnya tertancap ke dalam dasar sungai itu. Songoni mangulu ni halak na marhaposan tu Jehovah. Daya tahannya terjamin. Jala totong may bana boy marparbue ho parbue nadenggan. Termasuk di situasi sulit sekalipun. Di tonga-tonga ni hamaolope anggo halak na marhaposa tu Jehovah boy do marparbuehon parbue nadenggan.
asa sahalinai. Dan adong pilihan na asing nuai. Marhaposan tu Jahoba maho dingolo. Jala Jahoba bahen haporusam. Suku-suku na mangihu tu hita atong songo dia dongulu ni halak na marhaposa tu Jahoba. Kalau sekarang kita tahu diberkatilah orang-orang yang mengandalkan Tuhan. Pertanyaannya adalah bagaimanakah hidup orang yang mengandalkan Tuhan. Pinomat adong tulu hal narikot adong dihita. Asa tardok hitaon aka halak na marhaposan tu Jahoba. Na perjolo. Olo manaili tu banua gijja. Olo manaili tu banua gijja. Mau memandang ke atas. Didok lebah, lebah bahasa Batak. Loba do. Ranggiting do ya. Ranggiting. Tadamu do ranggiting. Ya do hamu ido ranggiting. Betor bongka do dah. Harinuan, harinuan. Nah, iya mak, harinuan. Na menghasilkan madu. Harinuan molo madabu ibana tu sagalas kopi didok na so jadi bui musai habang gabi malua. Molo madabu ibana tu bagasan sagalas kopi na bui diulahun harinuan ima holan marhalia kali yang di pinggir ni di atas ni kopi nai. Ala ternyata harinuan dan adong diibanai jalan keluar di atas. Diibana jalan keluar di jolo, di samping doh di pudi. Ala ni idol ikon say marhalia kali yang may bana. Asuray di tay libana tu gijang, boleh turhabangi selamat. Ala yang go harinuan daw. Diibana di jolo do, di samping nai do jalan keluar. Ala ni idol say berkaliling-kaliling ibana ujun alas matedis. Jok do hita jolma na porseo songon harinuanon. Ditiki ngot si taono tei saya tae tonggo do pigogota saya holan na di jolut tei na di siamu tei na di habirang tei ma talululului gabe jalan keluar hape laos ido na pamateho kita. Lupa hita molo manaili hita tu banua gijang adong do tuhani na tu gogo na mangurupi ho siya nakahamaulomi na parwar hoko siya persoalan ningolumi disodo jojo lupa kana porsiai lupa imana manaili tu banua gijang dia lupa memandang ke atas ada Tuhan yang punya kuasa yang sanggup mengangkatnya keluar dari persoalan kehidupannya yang sanggup menolongnya dari pergumulan kehidupannya. Tengok dosi Joseph ditiki dabuh na kahahana ibana tu bagasan sada sumur na swadong be aekna dangadong di bibeli na madok dungi frustasi masih Joseph alamadabu tu sumuri dah kemungkinan besar Yusuf memandang ke atas masih kelihatan cahaya maka ada pengharapan aku masih bisa hidup. Dang holan dingding ni sumuri di pereng-pereng ibana molo holan dingding ni sumuri di pereng-pereng ibana pasti dia akan frustasi di ruangan itu atau di lubang itu alai nama nailu ibana tu gijak di pereng ibana oh adong do pesinar songoni may ibana marpakirimon saha tu na diangka akahahanayan no musaibana sian bagasan sumuri. Oleh karena itu orang-orang yang mengandalkan Tuhan dia senantiasa mau memandang ke atas, melibatkan Tuhan dalam perjalanan kehidupannya, dalam persoalan yang dia sedang alami pada saat itu. Napaduahon pasahak mahibul saluhuk na tutuhani, serahkan sepenuhnya kepada Tuhan. Bisa detik ya dong sada ama mabuan sado, tadamu do sado padati biasanya horboy pain di culu dungi dipu dia dong hera inganan boy membuat jolma manang membuat barang mardalan di mana menyusuri hutan tong adalan di bereng ibana dong sahala ina nama tua nama kutiso basaikat
ipapungupungi na tanama tuo karo syakutanon sobanon ihuti na ton soratan ibana dungi asiro hanya matai didok matu inatai inang nakko mahotu sadokon asa hubuak ko ruarasian hutanon las dorohani natai nakko ibana tu sadoi dung nakko ibana tu sadoi itor dibuan matai masa donon alai oti depe mardalan songon nasingin narohani matai ibereng ibana tu budi hudul do inatai disi alai sai hutti do totong sobanno dungi roa matai inang paturum masubami piakot di sadoi unang luja roma inata na matu madok dang pola mang hola nau pe buan anggo sobanon au pe makutin na ba bereng jo nehi tahala kristeni songoni ditikidok tuhani Roma hamu tuawi hutuk kamu maau. Tai hutud do memang. Ale seta homol-homol do na dihitaon. Dang tapasahat hibul tu ibana. Ngarap pita mardala do tibana. Ngaibot cengan na hita. Ale seta tiup-tiup. Boy do piao Tuhan. Tolapu do piao na unang joho senita. Habe akahalak na marhaposan tu Jahoba. Pasahaton na masudi. Nasa parsoryon ninguluna. Tutuhan dewata. Asa dewata na patureho. Serahkanlah sepenuhnya kehidupanmu hanya kepada Tuhan. Nabatoluhon omana parpudi marsigatung holan tu Tuhan dewata. Halak na marhaposan tu Jahoba imaka halak na marsigatung holan tu Tuhan dewata. Jahoba do sumber ni hangoluata. Alani unang luas terputus hubunganmu nanggo sadetik sia Tuhatai. Alai terus terhubung ngolum tutu hatai. Unang salpu sada ari mamuka ari ho sojolo martangia ko tutuhani asa mangurupi ho mangulahu sude ulom musadari. Unang salpu ho sada ari neng modo po sojolo martangia ko tutuhani pasahaton aka beban ningolum sadari tutuhan dewata. Unta di daerah Timur Tengah 2 hali isadari uduk di jolo ni tuanna. Na barjolo di manogo niari uduk do untai di jolo ni tuanna. Asa ape honon ni tuanna ma boban sibuanon na sadari. Mardalam ma untai sadari laho mabuah boban non. Alai botari adorang so istirahat ibana tu kadang na tong do uduk ibana di jolo ni tuanna. Angkaton ni tuan nai ma akaboban na binuan nai. Songoni dong ulu taon molo tapukka di bagasat tangiang manugo nai dungi tatutup di bagasat tangiang borngin nai. Tapukka di bagasat tangiang manugo nai madok Tuhan nang mardalam mau sadarion lehom maboban diawon asahu ulahon ho partolongan ni roham. Borngin nai muse martangia kita Tuhan nungatung loja au sadariom mabuan boban ningolukon buak maisianau asa sona ngau modum di bornginon. Marsigatung holan tu Tuhan ima ngulut. Sekali lagi pastikan hubunganmu dengan Tuhan tidak terputus sedetik pun. Atong di ujung nadohonom akka halak na marhaposan tu Jahoba imana olo manaili dopak gijang napasahat saluhut ngoluna hibul tu Tuhan dewata jala marsigatung ibana holan tu Tuhan dewata ya didok parpoda buku poda didok songonon dipoda bidutolu ayat 5 sahatu ayat 8 Amsal 3 ayat 5 sampai dengan ayat 8 marhaposan tu Jahoba maho sian nasa roham jala unang marpangusadea ko tu pikiranmu sadiri sai ibana matadda di nasa dalammu asa ibana patigor akka dalam unang tung nabisuk ho di parbaga roham habiari majahoba jala paholang dirim sian hajahaton di ayat 8 ima gabe hahisaron di dagingmu jala haneangon di holi-holim marhaposan holan tu Jahoba mahita jala Jahoba mabahen haporusam amin martangiang mahita ali Tuhan dewata mau liate madihatam na patuguhon pakirimon nami
hodo haposan nami, jala tuho mahami maporos. Diragam ni namasa si boluson nami di tonga-tonga ni ngolu nami, ganup marsada-sada, unang loas hami ale Tuhan mangasaho gugo nami, mangasaho jolma da di hubaliak kami, alay homa na hupangasaho kami. Ay na margogo doho ale Tuhan, jala nasatia doho dia kapadamu, naso jadi lupa ho dia kapadan nang niwari hommu tuhami akasi utokko. Atong urupi mahami sude ruasmon. Asa di tonga-tonga ni pardalanan ning ngulu nami. Totong hami olo manaili do pak gijang mangido pangurupion siakko. Jala urupi mahami ale Tuhan. Asa hupasahat hami ngulu namion hibul tu adopamu. Marsigat tu kami hola Tuhan. Hodo haposan nami. Na totong mangaleho di hami pasu-pasu saliling tuho hami maporos. Atong ale Tuhan marhiti to dimto di porbadia. Patau mahami sudi ruas ni huriam. Naung tumangihon hatam di tikion. Naro tu bagas coroon. Doho nama doho ti ibadah di bagas na ganup marsadasada. Asa tarulaho kami mahatami di ngulu nami si ganupari. Ale Tuhan hodiho kami do sudi ruasmu. Na adong di HKBP Cimanggison siada dana na met sahat wakka na matua dohot akana sudagog. Ramo tingulu ni nasida ganduk marsada-sada ale Tuhan. Akana di bagasa persikolaan dohot perkuliahan perbisuhi nasida ale Tuhan. Akana di bagasa parkarejuan leho bengek ni roha. Asa di bagasa las ni roha nasida mangulahon akka ulaon naung pinasahat mutu nasida jala taruli nasida rejeki sian akana niulan ni tangan. Akan nama rumah tangga tabay dame dohot holong ni roha jala homa na pasikopon akan narikot di tonga-tonga ni rumah tangga ni nasida. Akan na bergumul ala ni parsahiton na songgop di pamatang na ale Tuhan asiro ham surdukom matangamu na labohi tu pamatang ni sudi ruas ni huriam na di bagasa parsahiton di tikion asa tanggal situ tu mana sasahit sian pamatang nasida marhahi pasok kami saluhut na mamuji pasangap kuarmu. Ale Tuhan mau lihat tema di pasu-pasung dekaruas ni huriam nama kalason pertambahan ni umur di bagasa saminggon ima ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan sai tabay di nasida ale Tuhan rohana bisuk mamake ari-ari na pinasahat mo do petungulu ni nasida asa pakyo di nasida may holam mamuji pasangap guarmu di tonga-tonga ni ngulu ni nasida ale Tuhan di bagasa saminggon ragam na naing siadupan nami. Homa na mardalan rap dohot kami. Juluani malakka nami ale Tuhan. Asa mardame sona kami laho mangulaho ni saluhuna. Tangihon matangiang namion. Nahusobaho kami holam marhite guar ni anakmu. Yesus Kristus Tuhan si paluahami. Amin. Maride mahita laos tapasaha mapelian na paduahon tu pusat. Dohot pelian amplop tu diakoni sosial huria. Jesus.
Dehon ayat opat rim mahita jongjong. Sai pasadarohon nami doson ho tu amai asa unak sian hami nanggo sada lilube tatangnya kom mampiliat tamartangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti. Asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaon munitongatongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalamu tadahami godang nisi lehol-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomani roham, di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesa madusa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon ma damena tutondim. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus naron waing marminggu tu garejaon dohot nama dohoti ibadah secara live streaming hami saluhu na parhobas di minggu pukul 10 pasahat tontu hita. Selamat hari minggu madi hita saluhu na tuhat tama nama masu-masu horas.